Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ulama, para ustaz, asatidzah, guru-guru, para mujahid, para pemerintah setempat, militer, ibu-ibu, kaum muda-mudi, hadirin kaum muslimin, bersama-sama hadir dalam rangka peringati peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, orang lantunkan heula sholawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanda bahwa orang cinta ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Tarik bu, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina wa tafas minhul quduru misla husnika ma ra'aina qadu ya wajh as-sururi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, kunaon peristiwa Isra wal Mi'raj selalu kurang diperingati, dikanyaokeun dina setiap tahun. Begitu menerang bulan Rajab, mayoritas umat Islam nu aya di Indonesia teu eureun-eureun terus memperingati Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Padahal peristiwa Isra wal Mi'raj teh parantos kalangkungan 14 abad yang lalu. Peristiwa Isra wal Mi'raj terus ngelangkungan 1440 tahun. Tapi kenapa umat Islam ini selalu memperingatinya? Itu bosan-bosan Pak, itu bosan-bosan Bu. Dari mulai tingkat yang serendah-rendahnya, dari RT, RW, kelurahan, kecamatan, dari majelis-majelis taklim, mushola, masjid sampai masjid Istiqlal yang terbesar di Asia, bahkan istana negara sekalipun tidak pernah ketinggalan untuk peringati Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, karena peristiwa Isra wal Mi'raj ini Pak Bu bukan perjalanan dari satu desa ke desa,
Perjalanan Isra wal Mi'raj ini bukan perjalanan dari satu kota ke kota, dari satu negeri ke negeri yang lain, dari satu benua ke benua yang lain, di Asia, Afrika, Amerika, sampai ke Australia. Tapi justru perjalanan Isra wal Mi'raj ini adalah perjalanan ke alam samawi dan alam semesta. Itulah peristiwa Isra wal Mi'raj, kejadian yang amat sangat luar biasa. Maka ku Allah diabadikan dina Al-Quran, dina surat Al-Isra. Coba bu ayah bu, surat Al-Isra nomor kasabaraha bu? Berarti paham juga ya. Ya Allah, coba Al-Fatihah, Al-Baqarah, Al-Imran. Lanjut. Aduh Gusti Allah, boro-boro sila tafsir takwil bagian tafsir. Nah itu baru cangkangan surat kan segala. Bingung berbicara masalah naon itu yuk. Eta cangkang nabi enggak apal. Pembacaan kudu dibikin ka budak Iqra teh Pak Bu. An-Nisa Yusufu ar-Radu Ibrahimu al-Hijr An-Nahlu Bani Isra Al-Kahfi Maryamu Toha Al-Anbiya. Keren itu tuh kajian ingatnya gitu diabadikan ku Allah di surat Al-Isra dengan kata, diawali dengan kata subhana. Itu perkataan subhana itu pasti ceperdak santri mah disebutkeun teh bade baroatul istihlal ayyatakallamal mutakallimu bi kalamin yusiru bi maksud bihi. Naon pangna Allah dina Al-Quran diawali dengan kata subhana. Jadi subhana tadi dibuka beberapa di tafsir paling dekat ke ulama. Balik kita buka tafsir Jamal. Anda sebutkan Futuhatul Uluhiyah atau Wasawi. Bisi gede teh tafsir Mafathul Ghaib Bapak. Dina tafsir Jamal diabadikan ku Allah kata subhana untuk mengingat kepada seluruh umat manusia, bukan hanya sekadar umat Islam, kepada seluruh manusia bahwa Allah telah memperjalankan nabinya Nabi Muhammad SAW dari mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Maka yang baru dapat sampai bertemu dengan Allah Subhanahu. Hari itu berarti Allah jadi luhur ya Pak. Allah balik ke mana berolehnya. Hari itu kan cenderung kecenderungan Nabi terpang di dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu Pak, punten itu ayat anu disebutkan ayat mutasyabihat. Karena ayat di Al-Quran teh ayat 12 ayat. Ayat mutasyabihat terjadi silang pendapat di antara para ulama. Jadi lain Allah ayat dengan ayat di luhur, bisa salah paham. Kurang mendidik di usia ini Pak Barudak apalagi harusnya yang
disebutkan di dina debat disebutkan deui qoba kausaini au adna. Dina debatnya disebutkan qoba kausaini au adna. Contohnya lah logikanya supaya cepat ke hati kurang tahu. Lalu latih kan kita capek. Coba Allah Subhanahu wa taala sok kurang cikan serat dibatkeun bahwa masjid adalah rumah Allah. Bahasa urang. Lain berarti Allah ada di mana? Lain berarti Allah ada di masjid. Itu namanya rumah Allah, tempat anu dimuliakeun ku Gusti. Barang siapa yang masuk rumah Allah, hak prerogatif Allah untuk memuliakannya. Anu disebutkan Rabbul Akbar, Mahalul Hitab di luhur langit anu katujuh, satu tempat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk makhluk tercinta termulia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga satu tempat yang belum pernah disentuh oleh makhluk Allah lihat di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dinamakan qoba kausaini au adna. Mereka kurang bahasa kita. Kenapa arti daripada qoba kausaini au adna itu dekat Kanjeng Nabi jeung Allah seperti dahan korma nu mora jeung anu kolot. Perawasanana lain data kali ini lain data Kanjeng Nabi jeung Allah deukeut seperti itu. Perawasan Kanjeng Nabi dina pada caketan ka Allah teh sapertos dahan korma anu kolot jeung dahan korma anu mora. Mereka panas teu aneh Pak. Di Indonesia Rasulullah jelema menyebutkan tergantung yang di atas anu dimaksud Allah. Tapi kali sunnah wal jamaah ulah eta teh. Baca dari mulai kitab-kitab tauhid pamrita tijan salah tijan Bukul Barohim anu pangedena, ditambah dina Al-Mawaqif, ditambah dina kitab Nifayatul Awam, dina Fathul Majid, dina Hudhudi, dina kitab-kitab anu lainnya kitab tauhid tidak boleh mensandarkan kepada Allah bahwa Allah teh aya di luhur. Bisa dianggap Allah teh boga tempat Allah kakurung puji hati. Itu bertentangan dengan akidah ahli sunnah. Nyifatan Allah ku sifat anu teu layak ka Gusti Allah. Itu cek ahli sunnah mah ulah bu. Maka kulah nyebutkeun tergantung yang di atas anu dimaksud Allah. Itu hati-hati. Itu kata-kata bid'ah. Mari kita buka kitab karena Fathul Majid disarahan ku Syekh An-Nawawi Al-Bantani. Perkataan itu paling awon teu layak ditatakeun lamun anu dimaksud adalah Allah Subhanahu wa taala. Ayo Pak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke langit anu katujuh. Oleh bicara masalah langit Pak, pasti berbicara masalah astronomi, perbintangan, naon hakikat langit. Belayu kudu ngaji tafsir Al-Kasab. Karena dia Masari, kamu dia Masari bicara tentang masalah hakikat langit itu naon. Ya Allah ya tarik. Dugi kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke aras teh makhluk Allah anu pakageung apa? Anu nangeunna aras malaikat teh seueurna aya opat. Bang seueurna anu seueurna anu nangeun aras anu disebutkeun hamlatul arsi teh aya opat. Kata malaikat, karangku malaikat tuh apal enggak? Wau enggak? Wau iraha ka dulu gitu. Nya, kacamok henteu, ka dulu henteu, ka sepak henteu, ka teupeul. Bau kumaha? Dibutkeun wau ka malaikat bade bohong. Tapi wau teh urang mah ngaranna hiji-hiji nya. Ya, Bu, malaikat hamlatul arsi anu seueurna aya opat dina kitab bahwa Idul Maria. Coba dina sisina karangan hadis arba'in nawawiyah anu disarahan ngaranna majalis ustadiyah ina hawamisna aya ngaranna kitab ngaranna Mawaidul Bariyah. Cerita tentang masalah malaikat hamlatul arsi dina pada ageuna eta malaikat Pak. Lamun urang leumpang tina punukna kana tata. Lamun di leumpangan cenah urang leumpang anu make motor, ukuranna teh tina punuk kana tata teh kira-kira 700 tahunan.
meninggal percaya kan capek-capek. Coba 700 tahun Pak belum tidak melupakan kata-kata sakit kita malaikat anu namanya arah buset iya opat sakit malaikat anu namanya arah subhanallah kagum eta malaikat maka mulai nyebutkan ada malaikat yang apa mulai nyebutkan gitu jawabannya bingung ulah ditanyakan malaikat awe lalaki pasti badan jelema malaikat awe lalaki saha malaikat tuh ulah nyebutkan lalaki awe lalaki awe jelema dia lalaki macam bencong dia awe lalaki bencong yang lain apa iya mah malaikat ada malaikat layak sunallah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'maru bahkan seorang kalau ke malaikat Pak coba seueur kalau ke malaikat coba di dia satu jelema sajelema Pak kurang tes kami tergantung di dia Pak dihafid ku 24 malaikat coba diterangkan ke Imam Marudin Ar-Razi di tafsir lahu akibatum min baini yadayhi wa min khalfihi. Jadi Imam Marudin Ar-Razi di tafsir Fatihul Ghaib di juz ke-17 bahwa setiap anak Adam ayeuna urang teu leuleum ka Pak dihafid ku malaikat beranjak ketika 24 malaikat kan kabeh ge anu kadeuleuh urang. 24 abi kenang juga 24 dikirimkan kami ke malaikat kan saya oh menurut kami karena oke malah malaikat 24 ibu-ibu mencari 24 kabeh dia 24 kumpul kabeh Pak di waktu kurang melaksanakan sholat subuh berjamaah 24 itu bagi dua tugas di berang 12 tugas di putih 12 dan anu 12 yang 12 yang kumpul kabeh ketika jelema melaksanakan sholat subuh di masjid osok berjamaah ada ibu mah bapak-bapak osok berjamaah osok mah betara matahari we bu lapor gaduh caro ke ka masjid kare mau kena kalau di mah sholat teh kare mau kena abi itu coba ke masjid coba peringatan seluruh itu kan berangkat dari kata masjid ilal mas masjid ke masjid nanya ke orang dia orang Cijawer mau itu Cijawer bu Cijawer naon ibu doa beri angkat ke masjid untuk apa ibu ke bapak nak mungkin coba ke bapak nak lah Pak coba baca doa beri angkat ke masjid kalau anu dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam papan cerita di hari pengajian ya lain tidak tahu belakang ngaji ayo naon doa orang ketika orang beri angkat ke masjid coba bismillahirrahmanirrahim Allahumma tahli Allahumma eta mah asupna kan bismillahirrahmanirrahim Allahumma eta mah asupna sampai nu katuhun payungkeun ketika urang turun di imah rek asup ka masjid arek ka masjid terutama di waktu laksana berjumaah coba doanya naon jom anu bisa kabeh kumaha padahal pegawaian bapak-bapak mah angkat ke mas jemaah di mana jemaah di imam pasti jemaah di masjid hanya kan tuh ada kebiasaan aduh ya Allah yang dibaca aku abi biasa balik aku katakan kabeh Rasulullah SAW dina kitab ngaranna Ad-Durrul Mukhtar dalam waqiah halaman 5 karena Rasulullah SAW idza kharaja min baiti al-masjid faqala Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina 'alaika wa bihaqqi man sayada ilaika fa inni lam ahruj asyarun wa la qatarun wa subhanallahi kharajtu ittiqa ashabatika wa ittiqa amardutik wa anta aidani min adabil qabri wa min fitnati fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta katakan Bu di aing kakarang dingin kena boro-boro ya pun kayak doa pada kurang turun di imah rek ngalaksanakeun berjamaah sholat kamas nu layapan kudu bisa teh pampinterna si salogena Bu si pamegap kudu bisa ieu mah
Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alaika wa bihaqqi man syahada ilaik fa inni lam ahlul asrun wa la faqrun wa la sum'atan wa la ri'an wa raitu ittiqa sautika wa tidu amartika wa anta idani min adabil qabr wa min fitnati fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dua jajar katiluna ke depan insyaallah 2 kali kemal bisa ya Allah. Ini gitunya saya doa kamu kurang pada angkat ke masjid khususun pada melaksanakan sholat coba kita pada angkat kita mali itu naon doa pada kuih tidak sholat Jumat pada kamu nikah bentuk biadabannya kamu bikin Nasrani itu aneh. Ininya kan Nabi Muhammad SAW padahal perjalanan lalu ditempuh berangkatan biasa mah dari kota Makkah sampai ke Palestina itu ukuran 40 hari 40 malam. Ia mana selalu akan maka kejadian peristiwa Isra wal Mi'raj itu adalah kejadian yang sangat luar biasa. Kalau arti Nabi itu namanya mukjizat. Dama ra'aital amro yahru ada kita udah santri nih. Ayo berkata tabrikul itu tidak ditinggalkan. Setiap 2 minggu sekali ajar pidato. Setiap bulan penting 2 minggu sekali. 1 minggu 5 hari. Diajar tabrikul itu belajar ngomong. Sama pun itu diajarkan apa di kamu baik ngomong deh, tapi enggak ngaruhkan di mulut mama ada yang dikit. Oh pintar sih ada, tapi mental harus begitu ngomong minta terus saya lagi. Oh mental maka jadi ayat eksperimen percobaan dilatih, sok latihan. Sabar 2 minggu sekali supaya dia terjun ke masyarakatnya. Ulah sampai kadang apalagi grogi. Kalau mereka grogi kalau ngomong benar pak. Ibu-ibu pintar di luar pergi di mana? Kita harus tuh lagi ngomong, sanggup kita luar tuh ngomong ke dendena kurang oh banyak orang gitu pak, umur pak, tapi mental lah begitu kita harus ada rating tuh kita omongan lebih apa ya Allah ya kan itu perlu dijadikan latihan. Kita sampai pak biasanya latihan itu setiap 1 minggu sekali atau 2 minggu sekali latihan. Fungsi itu lah ngaran jadi kehidupan tapi fungsi ngalaman itu lah ayat kanjeng Nabi Muhammad SAW ditaikkan ke Allah eta peristiwa Isra anu ti masjid dugi ka Baitul Maqdis upami mi'raj dapat tidak pak mi'raj datang dia naik ke urang tadi Al-Quran diceritakan tentang masalah mi'raj ya pak nu diceritakan hanya Isra. Tapi yang diceritakan tentang masalah mi'raj adalah hadis anu mutawatir. Hadis kabagi 2, hadis ahad 2 hadis mutawatir. Hadis ahad kabagi 3, ji sahih 2, hasan 3, dhaif hadis dhaif kabagi kana 40 salapan wa hasanul ma'ruf tutur wa qudat jalu lakas wista al-ghadha ibun aksanan masul. Tapi kau 40 salapan bagian hadis dhaif. Pak bariut lawakan juga cek nabi aku. Ada kasih kanjeng apa? Sebab kanjeng Rasul itu pernah kasih kanjeng. Apa bom? Kau panjang nabi, ya apa yang mau nabi? Fungsi kasih kanjeng kanjeng nabi itu muridna orang kanjeng nabi lain. Muridna kanjeng nabi mah sahabat. Urang mah lain murid sahabat. Sahabat muridna tabiin. Urang mah muridna pangersa ajengan anu aya di guru nawae itu kanjeng Rasul. Pokoknya salah. Yang orang tak hati-hati ulah pakai itu Allah jeung Rasulna kudu disebutkeun sanadna itu etika adab-adab anu diatur ku para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Imam Abdullah Manjal Asyuyuti di kitab Minhajul Dawinato nyaritakeun wala yaqulu muslimun qala nabi bila riwayatin awal kami di logahan ulah mengatakan cek nabi tanpa ayat riwayat dan konkret isi dianggap orang akadul kalimat salah satu pendusta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya makanya kita ya sumpah ini enak apa pasal rencana lawan mesti jubah terus digamis enak apa ini kan ya Allah mana ayat ya mana dengan mana ustaz ditambah dia di rukun la ilaha illallah zaman diwali
Masyarakat bingung nilai mana dukun harap ustaz ajengan. Disebutkan ajengan dirang ngajina, disebutkan dukun memakai juga. Apa habis kan punya ajengan? Tunggu masyarakat bingung mana itu ajengan deh ya teh. Ya dari zaman ayeuna ingat wala talbisul haqqo bil batil wa taqtumul haqqa wa antum la itu mana ya Pak? Tapi yang saya itu kalau mereka ada yang dari rugi makanya apa? Bakal kamu bodoh dan bakal dibodohin lah ingatnya itu batak air mana kedurang Pak tingkatkan cara metodologi ngaji kurang kumaha tah kanyahokeun ke urang bahwa kanjeng Nabi Muhammad mi'rajna ti Baitul Maqdis naik ka langit kahiji di langit kahiji kanjeng Nabi ditepakeun sinarang kanjeng Nabi Adam alaihis Nabi Adam alaihissalam Pak bu ekaros Nabi Adam cari di surga sabaraha tahun berarti terangnya Nabi Adam alaihissalam dicarioskeun bahwa cari Nabi Adam di surga 220 tahun bila mana jeung iblis wah kalau menurut 10 disebutkan Nabi Adam pendatang baru iblis mah geus puluhan ribu tahun di surga mata di surga teh iblis karena lain iblis Pak abidin ahli ibadah eta iblis Nabi Adam di surga dengan 260 tahun sakedeuk Pak gumrah deh kamu dia ada pihak deh lamun bicara karena Nabi Adam kalau Nabi kami diusir macam Nabi Adam di surga ke mana ayat kesopan kita ngomong tiba-tiba diusir emang kata RT oke asal ayat lamun ayat masyarakat jadi cina kuhu diusir kenapa pantas itu RT diusir bunuh diusir si mereka Nabi papiraku Nabi diusir paham sih buat amanah itu amanatnya kan itu doa hirihim wa bawa hirihim anil ma'asi para nabi dan rasul ku Allah dijaga dohir jeung batina sengaja atau tidak gede atau letih tina dosa dohir jeung batina itu artinya amanah maka dina kitab Al-Milal wa Nihal Imam Sahras tadi murid daripada Imam Ghazali guru daripada Imam Bahruddin Ar-Razi dina jilid kedua ditamahan sifat al-wajib di Rasul yang sebatas opat tapi dua tamahna kalimat salamatu minal uyub nomor kagenepna ismat minad dunub jadi genep itu Imam Sahras tadi mau berpendapat seperti itu karena jaga di sini anggap para nabi pernah berbuat dosa atau bahasa orang hati diusir dengan Nabi Adam di surga kerja padahal kalau diabadikan di Al-Quran ini jailu fil ardi khali tujuan daripada Allah menciptakan Nabi Adam lain di surga dan surga panggil tunggu tapi sedang ngurus alam dunia ngurus alam dunia supaya jadi pemimpin ngurus dijadikan di dunia kalau di dunia daya para nabi dijadikan kalau para nabi ada ngurus jalan keresahan nguruskan kalau daya presiden maka wajib orang menghormati RT kalau si RT lah si RT bahasa ada apa ya Pak Kuwu jawablah si Kuwu jangan bisa ngomong hormat Bu Pak Punu kalau disebutlah si Punu itu pemimpin kita wajib kita punya pemimpin malaikat wae pemimpin malaikat Jibril Mikail Israfil Pak pemimpin sampai malaikat apalagi kita manusia wajib punya pemimpin hormat wajib ke pemimpin seperti siap si RT si Punu la ilaha itu orang itu suruh ada gitu wajib itu menurut agama Islam wajib kita punya pemimpin kalau dianggap bahwa negara ini negara setan, negara togut, negara belis, macam-macam dan ngomong terserah. Tapi kami ingat kunci daripada perkataan Imam Nawawi Pak Dina Kathir Al-Fijan Firul Quran cek Imam Nawawi satu negara, satu desa, satu daerah boleh dikatakan negara Islam bila mana terpenuhi dua syarat. Satu, mayoritas umat Islam. Yang kedua, syariat Islam berjalan di atas negara. Itulah yang dinamakan negara Islam. Walaupun pemerintah tidak legal formal bahwa Indonesia adalah negara Islam karena
karena sudah menurut Imam Nawawi menepati aturan-aturan syariat, berjalan hukum Islam di Indonesia, maka disebutkan Indonesia termasuk negara Islam. Walaupun secara legal formal disebutkan Islam Indonesia itu adalah negara Islam, tapi agama Islam menurut Imam Nawawi Indonesia sah disebutkan negara Islam karena ini penduduk mayoritas umat Islam. Kedua, syariat Islam berjalan di Indo. Ada ibu-ibu yuk bisik. Kira-kira, kira syariat Islam di Indonesia berjalan. La ilaha illallah. Pikir bu, berjalan di Indonesia sholat syariat Islam lain, wudu syariat Islam, haji syariat, haji bebas ceramah di Indonesia seperti itu pak. Di luar negeri ada ayah, coba di Indonesia haji di mana-mana bebas. Syariat Islam dalam di Indonesia, ada karena syariat Islam sudah berjalan di Indonesia, maka Indonesia wajib atau wajib Imam Nawawi disebutkan negara Islam. Nah, itu berjalan di Indo. Ini dari Pak. Nah, artinya sudah dianggap Indonesia sebagai syariat Islam negara setan tauhid dan tidak. Hati-hati kamu ngomong deh. Kamu tidak apa? Balikan deh pesantrennya. Ulah sembarangan gitu. Tunggu nama musuhan bapak pemerintah RT wah dihujat, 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 dipitnah, dicaci. Itu kan keluar dari aturan Islam. Mana kita biarkan gitu percaya. Indonesia mah di Indonesia kurang bersyukur ayah di negara Indonesia, maka diwajibkan kurang mempertahankan menjaga kesatuan persatuan negara Republik Indo termasuk Cikarang. Tanah ayat coba dina surat An-Nisa dina ayat innal ladzi farada alaikal qur'ana la radduka ila ma'ad. Dina tafsir Imam Fakhruddin Ar-Razi dina juz 27 abi maca anu ditafsirkeun ku Imam Bukhari bahasana kieu Kanjeng Nabi Muhammad beraya di dalam satu tempat turun ayat. Kanjeng Nabi beraya anu di kampung Juhana antara Madinah dan Mekah tergalon Kanjeng Nabi turun malaikat Jibril. Muhammad anjeun bernaon? Ya riwayat Ibnu Abbas kan. Ditafsir ku Ibnu Qatil, Ibnu Qatil nukil tidak berkata Ibnu Abbas, terkenal Ibnu Muhammad. Pasti mana ingat rindu ka mana? Ka Mekah, tidak ulang. Tapi kali itu jalan Mekah itu kaulanya. Padahal kan Nabi kan aya di perbatasan antara Mekah dengan cinta mereka kan cinta. Nah, mana cinta apa? Karena saya lahir di Mekah dengan Nabi. Dulu ibu saya di Mekah dikuburkan anak, bapak saya di Mekah dikuburkan anak. Jadi saya cinta ke Mekah, saya juga dilahirkan di Mekah, saya cinta ke Mekah. Nah, Imam Fakhruddin Ar-Razi ayat tersebut menunjukkan bahwa cinta kepada tanah air itu sebagian daripada iman, jeung disyariatkeunana cinta kepada tanah air. Maka para ulama itu mesti disebutkan kubur waton binal iman. Kalau jangan bawa dalil itu teh. Balikan deui ka cinta lawan kebenar mah. 7 tafsir anu nerangkeun bahwa kubur waton binal iman dijelaskan ayat disyariatkeun dina Al-Qur'an. Betapa di urang Cikancar wajib menjaga lingkungan desa Cikancar itu. Ada orang macam-macam. Kalau ada orang mulai ngaruh sampai Cikancar wajib gotong royong kerjasama antara pemerintah desa Cikancar dan masyarakat supaya keamanan impul atau terjaga di desa Cikancar. Itu secara alirnya, secara luasnya di seluruh dunia. Kurang khususnya di negara Indo, yang coba di anak. Tapi ibu-ibu hari apa-apa? Ya lalu waton, hubul waton, binalim. Kita menang ulama, bahan malam bukan ada yang sebagian jelma. Wahab hasbullah orangnya nanti. Dititah Tuhan Rasul Syekh Hasyim Asy'ari. Coba bakar pemuda supaya Rasul tercipta tanah air, membela tanah air. Ini orang. Betapa Nusantara lima eta. Insya Allah ibu-ibu apalan tapi di muslimat Pak. Ya Bu. Ayo satu. Ya larwaton. Ayo. Kadetnya hodi. Kalau bapak-bapak pasti mau bisa. Pak bisa sabab jarang ketemu enggak yang bapak-bapak. Dari ibu-ibu insya Allah. Saya itu teh. Udah dipercaya. Udah sepele. Dilantak. Bahkan sekaligus saya pemberontak di desa Cikancar. Hati-hati itu.
Allah di Al-Quran yang kan di beberapa ayat bahkan sok dibaca tuh khotib setiap Jumat. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal itu artinya beberapa tafsir yang bagyun artinya pemberontak di dalam satu negara. Anu sah kita negara cek agama, sah cek negara kita jelema jadi pemberontak itu hanya bagyun. Wajib dihentikan Pak ya. Itu wajib dihentikan masyarakat. Tetap dari mulai tingkat RT, RW, kelurahan, kecamatan, mari kita bersama-sama amankan daerah masing-masing. Itu tugas agama. Lah, orang-orang kita macamnya nasionalisme. Itu tugas agama. Itulah maqasidus syariah. Tujuan daripada Allah adalah agama Islam, adalah manusia tujuan kemaslahatan manusia. Oh sembarang apa mana ada orang nafsirkan ayat ya Pak? Oh, iya. Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam balik dari tadi Pak. Di cerita Isra wal Mi'raj, Nabi Adam kali di surga kurang 230 tahun sebentar iblis terus ribuan tahun ngejedog di surga ngejedog ke paling iblis mah. Bener ya? Kayak iblis mah, kata orang abek cek iblis sama nih Adam bolan. Tiba-tiba Allah biwarang bahwa iblis kudu sujud dan ayat. Nah, Nabi Adam tepat 260 tahun di surga teh. Tiba-tiba Allah biwarang, iblis kudu sujud mana Nabi Adam. Nya orang besok itu, aing asli orang tidak aja. Mana yang aja, pendatang nih. Soalnya ini itu ramah, karakter ramah gitu. Jadi kira aku aing jadi elekusan, eleku pendatang asli tidak bumi aja. Mereka sok ditulis Nabi Adam di surga, iblis di surga 1000 tahun. Tiba-tiba Allah diwara sujud supaya menghormatkan kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Bahwa wastakbaru wa kana minal kafirin. Itu ujungnya. Kemauan. Itu bahasa orang, itu bahasa sombong. Karena takabur alias takabur. Oh, jadi kalau udah kendur, itu tulis sembah kamane, kamane kan sudah lagi. Gue udah 1000 tahun di surga. Itu yang kira kalau udah turut-turut kamane. Ya banyak biasa sampai jadi ajengan. Ayah ajengan murah, mereka ajengan tua. Lah, udah kamane apa dina? Munculnya sombong, takabur. Itu terlayak. Bicara cuma takabur seperti itu. Tidak hati urat. Akhirnya kanjeng Nabi Adam alaihissalam Allah Subhanahu wa taala dipiwaran supaya ngurus ieu alam dunia. Dilungsurkeun, dipiwaran kalau sebagian ayat nerangkeun, Pak. Di tafsir Imam Fahri bin Al-Qimah, lain dorakna Nabi Adam teh. Berbicara dina ayat wala taqrabu sajarah, maka ahli sunnah wal jamaah termasuk anu ditafsirkeun ku pangasa hiji Imam Romli, kedua Ibnu Hajar Al-Haytami. Wala taqrabu sajarah teh patah muda bina dolimin ayat suratan dolimin. Lain Nabi Adam dolim, tapi Nabi Adam hanya sebatas bentuknya. Gitu. Bentuk suratul dolim ditafsir, ditakwil. Karena ia ayat kita sah. Terus lain Nabi Adam berbuat dosa, tapi Nabi Adam teh bahasa ulama gambaran jika si anu tapi lain itu kan teh Pak, kata bahasa Al-Qur'an juga. Ada jika tahu tapi lain. Kata bahasa teh kalau di Al-Qur'an wala taqrabu hadis saja roh kata udah beda dolimin teh ayat surat dolimin. Rupa wes yang berupa dolim pada hakikat henteu dolim munculnya sekali supi bimbabi asanatil abrori wasayyatil muqarrabin. Urang cikanca lamun teu salat tahajud anu geus biasa salat tahajudna eta naon pangeluk isuk-isuk teh Pak teu ngarokok teu ngopi anu biasa ngeluh kitu kan bingung jangan kaulah teh orang kapeuting teu salat tahajud. Padahal cek alaman gedorana anjir teh sabab sunat tahajud mah. Tapi perasaan eta jelema saking geus biasa ngageukeut takurub ka Allah, tinggalin sunatnya dugi ka perasaan doraka cenah don. Jadi doraka teh lagi Allah cek pribadina. Kanjeng Nabi Adam itulah cek suci. Ibadi hasanatil aqrabi wa sayyi'atil muqar. Perasaan abi Gusti dolim abi teh biadab Gusti abi teh dan cek Allah. Ini betul dolim biadab teh.
cek perawasan kanjeng Nabi Adam alaihi aku jahat aku dolim kapayuneun Allah padahal Nabi Adam teh orang cek kalau ke kita kami diurus aya alam dunia teh itu perjuangan kanjeng Nabi Adam alaihissalam sabaraha tahun Nabi Adam balik dari dunia Nabi Adam teh Pak di dunia teh 800 tahunan coba Nabi Adam calik dari dunia teh kurang kirang langkung 800 tahun di surga teh 260 tahun kurang baik nambah kan dunia nya petang kena di mana petang kena di surga tapi kunaon kapan di mana Allah di mana ayo urus ke dunia urus di alam dunia tepan di Nabi Adam di langit ka hiji coba imutkeun ieu anu berkenan di Nabi Adam ulah sampai Pak adanya penceramah teh di mana baik Nabi Adam diusir ke Allah karena Nabi Adam biadab. Maka ujung-ujungnya jangan kita sebagai ustaz manusia biasa Nabi Adam juga pernah berbuat Allah tungguna baku ya Allah kumaha nah istatkeun doraka kana dibaca dina kitab dari Al-Falih Jumkatilu ijma sepakat ulama doraka bahkan ujungna aya murtad ban disebutkeun doraka kana Nabi pernah berbuat itu hati-hati terulang maka kali sunnah wal jamaah hati-hati ulah sampai terjebak seperti itu hartoskeun satu ayat baik Quran maupun hadis itu enggak orang anu rugi nah Nabi Adam teh Pak ya Allah kabul basar teh ieu ini cenah sok dibahas bapak-bapak atau ibu-ibu di dieu engke di akhirat teh do karunya teuing aduh abdi kali kepada jangan maksudnya sampai baca dia di sakabe jalma murnakan Nabi Adam minta tulung jeung syafaat Nabi Adam teh ada duh karunya teuing cenah baru-baru nyafaatan kalau lagi eueur hati-hati ta Nabi Adam nyangem cenah kitu anu geusina naon pang Nabi Adam nyangem kitu karena cenah Nabi Adam dulu pernah berbuat dosa teu aya hubunganna itu anu nyarita itu saratijan maka tinggal di kopian itu di saratijan jadi kapura itu tapi kita anu lain yang mampuan awas hati-hati lain hubungan dengan masalah dosa eta takdim awas ya takdim ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi teu aya nu watungeun muka syafaat di akhirat di poe kiamat kecuali jalma anu geus diparingan ku Allah termasuk sahabatul utbah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sateu kecan kanjeng Nabi jabatan teu aya saurang ge para nabi anu watungeun muka itu ngaranna takdim hormat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Adam teh sangat menyamakan ujung-ujung Nabi Adam para ulama para wali nyawakan pendesan rina eta mah bahasa kitu teh Pak teu waktu Nabi Adam ngabuka syafaat satu acan dibuka ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi itu masana adab-adaban hati-hati ku agama Pak urang kena adab-adaban mana naon cenah cari kawitan ngawas teh can aya sesepuh di ieu tempat naon ngahormat naon cari kawitan ieu tahlil teh ieu mah kantosan kasepuhan ngahormat urang lain teu bisa RT tahlil lain teu bisa kudu dia tahlil ngahormat kasepuhan di ieu tempat kanjeng Nabi Adam lain teu nyafaatan ngan ngahormat ka kanjeng Nabi sebelum dibuka sapatul urut kanjeng Nabi Muhammad maka tidak ada makhluk yang di kanjeng Nabi Muhammad SAW berani membuka eta syafaat jadi ujung nalih kana dosa takdim wa takdiman li nabiyina Muhammad sallallahu alaihi paham enggak? Oh, paham? Bisa salah paham gitu. Lamun itu salah paham, pahamna salah tadi mudah. Itu jadi pernah diamalkan di Nabi. Ada misalnya pernah berbuat dosa sekali nganyibutkeun isnakeun dosa kana memang temenang ke hari sunnah ijma sepakat para ulama kabeh teu meunang ngaisnakeun maksiat dosa ka kanjeng Nabi Adam alaihi salam itu teruskan Bu turun enggak turun aku mah jujur lah turun gitu doa anu tadi bisa hafal ya mesti jauh-jauh bahasan deh doa anu tadi bisa hafal reformasi itu balik Jumaah beda apa deh aduh ya Allah ya bahasa Nabi Adam kata Nabi Adam Pak ada orang teh Nabi Adam teh kumaha tuh
Sing yakin Pak kurang teh asalnya di surga Nabi Adam. Ayo pertanyaan nanti kurang jeung Nabi Adam. Kurang sing apa? Lamun Nabi Adam ku Allah teu dipiwarahan ka dunia, ngurus alam dunia, moal aya cing apa? Moal aya Tasik, moal aya Indonesia, moal aya lamun Nabi Adam teh ka dunia. Coba. Malah. Lamun Nabi Adam alaihissalam teh ka dunia, kalau dipiwarahan ngurus moal aya Tasik Selatan, moal aya Tasik Malaya, moal aya Cikalong, moal aya Desa Cikancara, moal aya RT RW saja. Moal, da ngurus. Maka inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu penjelasan Allah di Al-Baqarah tafsir Imam Fakhruddin Ar-Razi kurang lebih ada 1 juz menerangkan tentang inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lumayan Pak, 33 juz ya. Tafsir Ar-Razi teh. Murah ya Mas, 1 juta 10 juta aja. Itu satu buka beli apa itu kebetulan. Kalau di 10 juta santi mah di mana? Kalau pas-pasan. Itu tafsir aturan dewasa. Disebut tafsir kabir. Karena masuk di madhab Syafi'i itu namanya tafsir ayat ahkam, Pak. Karena di nyawa di tafsir, maaf ya, idola saya adalah parologi. Karena di dalam satu ayat tafsir anu lain diharapkan menerangkan, namun dia versi Imam Fakhruddin Ar-Razi, dia menurut Ahlussunnah ayat dia menunjukkan gini. Menurut Qadariyah maksud ayatnya kieu, menurut Jabariyah maksud ayatnya kieu, menurut Wahabiyah maksud ayatnya kieu, menurut Mu'tazilah maksud ayatnya kieu, menurut Mujassimah ayat maksudnya, menurut Ahli Sunnah ayat dia adalah dia maksudnya. Jarang menerangkan itu Pak, tafsir. Itu satu-satunya disebutkan di madhab Syafi'i. Ayat ahkam di madhab Syafi'i adalah tafsir Fakhruddin Ar-Razi. Mengarana mafatihul ghaib induk juz. Lah, detik. Saya paham itu. Karena we heula. Karena we heula. Ingat ngagulung Quran, Pak. Berarti orang bicara karena masalah ulumul Quran, atau bicara tentang Al-Quran. Ya Allah, ya hari hayang deui Bu ari ngaji geus kitu mah. Hayang deui yang ulah eureun ngaji teh. Hanya kalau bahwa tempat ngaji teh ya Allah ya bari. Rasa kebodohan geuning ayeuna. Tantangan kesukaan mau seperti ayeuna Bu. Bahwa disebutkan Wahabi tuh di Arab, bahwa Mu'tazilah tuh di Arab, ukurkan bakal ayah, kok ayeuna jadi dor yang kurang, bergandengan yang kurang, berhadapan yang kurang. Ayeuna di depan mata kita tuh begitu lagi. Bahwa ukurkan bakal datang disebutkan ilahuna atau disebutkan dari ilahun agama. Oke, namun mesti ada kurang. Bahwa hati-hati si ayat menafsirkan ya Allahi dihartikan leungeuna Allah. Ayeuna mah diiman didengkeun. Anu nyebutkeun kitu teh. Maka ditanya, cik ari Allah di mana ayeuna? Di luhur. Cik saha? Cik Allah. Mana dalilna? Ar-Rahman wa Ar-Rahim. Itu kan riweuh, Pak. Itu ngaranna ayat kita saja. Perlu ngaji di desa masing-masing, di DKM masing-masing supaya dijelaskan maksud ayat tersebut, supaya ulah masuk ke kategori golongan kaum musyabihat paling bahaya. Alhamdulillah Pak, maka orang ayat kena para ulama tutup dengan di daerah-daerah orang, ya, supaya ulah tergelincir karena pemahaman seperti itu. Kata Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Kata di langit Nabi Muhammad SAW ditaikkan ku Allah dina langit kahiji naik ke langit kedua. Di langit kedua Allah Subhanahu wa taala nepangkeun Kanjeng Nabi Muhammad sinaran Kanjeng Nabi Isa Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa maka ketemu nikah di dunia nanti. Usia 33 tahun diangkat ke Allah. Eta Al-Quran Sahih menyamankan wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbihalahum. Nabi Isa teh dibunuh, disalib. Tapi kalau disalib itu kan dibunuh dah. Anu jarwa Nabi Isa nu pangdeut. Akhirnya Nabi Isa kalau diangkat. Di mana? Kalau anu utama dina kitab Qurtubi, dina Tadkiratul Qurtubi, Nabi Isa ayeuna keur aya di langit kaopat. Namun cenah gawena, masuk kitu tuina. Jika nu wau deui. Tanya terusna. Namun cenah gawena Nabi Isa, jika nu wau tuh. Leuweungan aya we ngajelaskeun bahwa
apa? Oke kita jawab Allah a'lam. Kayak kita turun kan ini. Tidak perlu dijelaskan. Karena bisa. Kalau itu apa sekarang yang langit katilu, langit keempat, langit kelima, kegenap, begitu tepan sinaran Nabi Musa di langit ke mana? Langit kegenapnya, di langit kegenap ketujuh, di langit kegenap tepan aja Nabi Musa ringannya apa? Ialah singkat tawai lah, disingkatkan wae Nabi Musa teh itebna apa? Itebna wae jangkungna 60 siku. Itu Nabi Musa 60 siku pak. Karena sikutnya mau diukurkan air namanya sabikun sameter berarti 60 meter itu jangkung agungnya Nabi Musa alaihissalam. Jawab sudah wae Fir'aun. Musuhnya Nabi Musa teh Raja Fir'aun. Raja Fir'aun biadabna daripada iblis, daripada setan, daripada jin. Biadab dari Fir'aun. Yang dijelema apa? Biadab nama jin dan setan dia Fir'aun. Setan komplain. Itu beda nyebutkan Fir'aun di lantai ketujuh nyebutkan anak robukumul akla ya mengurus teh anu ngurus ke arah teh kaulah si Fir'aun. Wah ini nyebutkan rob, nyebutkan pangeran apalan si setan. Hari si setan dia datang ke imam dari ketrok ke dalam pantona. Begitu di ketrok pantona itu si Fir'aun saya tak. Nah karena nyebutkan saya tak ada sesuatu Tuhan Fir'aun itu yang udah ke ketroknya. Ulah nyebutkan Tuhan, ulah nyebutkan pangeran atau ada apa lu ketrok di belakang kantok mah. Ada kekesahan. Setan, jeung iblis datang. Iblis jeung setan, ka iblis, jeung iblis, setan, sa iblis iblis dakui, henteu sa iblis Fir'aun. Jeung setan ka iblis, setan iblis, sa setan saya setan, teu sa setan Fir'aun. Naon sababna? Fir'aun mah ngakukeun anak robukumul tetap dilupa lebih biadab daripada setan, daripada jin, daripada iblis. Lamun geus kaluwihan ka ditunggal ngakukeun pangeran seperti Fir'aun. Leukeun kene iblis daripada Fir'aun. Leukeun kene setan daripada Fir'aun. Padahal Fir'aun itu manusia biadab luar biasa. Itu Fir'aun. Nabi Musa alaihissalam. Dari zaman Nabi Musa maka disyariatkeun dikatakeun teu kenging itu kawan istri teh bebas ekstra hiji di zaman Nabi Musa kan bebas pertama upami di zaman Nabi Isa disyariatkeun ukurna dikate boleh tapi syarat istrina kudu hiji teu meunang 2 3 komo 4 mah kudu hiji itu di zaman Nabi Isa alaihissalam. Kayak cerita keberkenaan jeung Nabi Musa kasurah Nabi Musa pernah sinar kanjeng Nabi di langit yang kagenap ma faradallahu laka ya Muhammad. Naon cenah Allah mardukeun ka anjeun? Kataula Allah mardukeun 50 sholatan sur kanjeng Nabi. Sur kanjeng Nabi Musa alaihissalam irji la ya Muhammad balik deui tujukan deui ka Allah. Naon sababna? Umat maneh mah usiana ge paling ukur ngan 60 70 tahun. Umat kami sur Nabi Musa anu usiana 1000 tahun badanna luar biasa fisiknya diberi kewajiban ku Allah sampai sapenting sholat dengan sawatu loba nu tinggalin komomat anjeun anu sakitu laletikna akhirna kanjeng Nabi teureun ngadu ka Allah nyuhunkeun ka Allah supaya dia sholat dilungsurkeunnya dugi ka ayeuna Allah sampai sapenting teh ku ngalima waktu pari sawaktos teh ayeuna opat tilu dua formasina teh opat tilu dua hampir persib informasinya gitu. Coba ada di zaman hari tanggal perintah dilungsurkan ke Allah sawaktu 50 sholatan asar 5 10 sholatan maghrib 10 rakaat isya 10 rakaat mana keur waktu tani mana kerja tapi kurang dia tetap bagian waktu akhirnya dilungsurkan ke Allah akan dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi ini apa? Musuh bubuyutan anak kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Fir'aun. Tapi mungkin Pak baru sejarah dina kitab Nurul Absar di mana di Ali Muhammadin anu dikarang ke Imam Ali As-Sobani dina halaman langkung 372 bahwa Fir'aun dina sejarah kakara jelema sadunya anu aya nembe Fir'aun anu
kiki jeung ngising sampai sakuting 400 kali. Aya di kita cara ngising 400 kali sakuting. Amit. Beda ke usun corona ayeuna. Oh, usun corona. Wah, virus naon cenah eta? Urang-urang Islam mah kaulah sieun. Da paeh malimpu corona. KBG umat Islam keyakinan tidak takut sama corona, takut hanya kepada Allah. Mati itu bukan corona, mati itu karena sudah bea ajal. Otak pang tenang we alhamdulillah urang jadi umat Islam. Coba di Cina mah ateis, anti agama, anti Tuhan. Ya Allah pantas itu anti agama, anti Tuhan, ateis. Pantas kita dulu itu dan percaya bahwa Tuhan itu apa di Cina mah. Tak pantas kalau itu wah sieunan luar biasa. Tapi umat Islam tenang, senang. Saudara, karena punya keyakinan segala sesuatu yang sudah terjadi kepada kita ditafsirkan ke Imam Said Abdullah Al-Barduni, jami'ul kainati ma kana wa ma yakunu khairan kana aw syarran, itu bi qadarillahi wa qadarihi subhanahu wa ta'ala. Segala sesuatu yang sudah terjadi kepada diri kita, keluarga kita, muayyana di dunia, itu semuanya datang suratan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata panik ada pada hukuman hati. Itulah Islam Pak, tegar. Lamun urang dibere sepertos musibah itu, kena maut kapan hari sadar mah maut sakit kan itu napa? Tuh Islam atas sieun maut teh. Otak leuda alhamdulillah urang di Cina dina agama Islam. Di Cina mah da uyuan. Apalan tuan agama naon geus cobaan berani itu. Otak pantes mun panik dibere musibah seperti itu. Sabruk kejadian teh modalna lain teh Allah teh apalan Allah. Jadi itu seorang mana kebasana fenomena alam itu paling bahaya. Dan ketika Allah itu seakan-akan alam dunia tergerak sendiri. Orang yang kali tauhid karena kaum dahriah. Apa kaum dahriah bu? Hari kaum dahriah kan mengatakan bahwa alam dunia hancur, nah dunia sudah tiada sendiri. Bahaya itu Pak populasi Pak. Ya Allah, iya itu paling bahaya sih cuma Ghazali Pak. Dina iya, dina juta opat. Jadi Imam Ghazali itu paling berbahaya populasi Pak dan nekatkan bahwa alam teh kodim Pak. Waktu alam teh zaman alam teh kodim. Anu anyar teh alam dah tiada alam baru anyar. Alam kodim. Jadi sarua zaman alam kodimna jeung zaman kodimna Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pertanyaannya cek Imam Ghazali di dia, itulah kesesatan kaum Pak, nyaruakeun zaman alam heubeulna kana heubeulna Allah Subhanahu, itulah letak kekufuran orang Sifah. Maka cek Imam Ghazali hati-hati. Orang Sifah itu. Atau orang Sifah mah berani mengatakan dia seperti Charles Darwin atau Aristoteles itu. Orang-orang Sifah ngomong dia, Allah naon gawena samemeh Allah jeung alam. Ayo. Allah cenah nganggur. Ya Allah tadi. Nganggur Pak Allah teh. Samemeh Allah nyiptakeun alam cenah naon gawena alam teh. Coba. Kumaha urang jawabanna Pak? Sampai Imam Ghazali menerangkan seperti itu, menangkap pemahaman seperti itu. Cek Imam Ghazali, orang Sifah ngomongnya Allah sampai menyiar alam dunia naon gawena. Bahasanya kok gitu barang kan? Berarti Allah teh cenah nganggur ayo gawe. Sampai menyiar alam. Cek Imam Abu Hasan Ali Al-Asy'ari tokoh Ahlussunnah, punten lain gawena Allah teh itu namanya ta'alluq suluhi qadim cek tauhidna. Oh para masyarakat dia apa itu namanya ta'alluq suluhi qadim. Daya mampu kudratu kerodat Allah pikeun nyiptakeun hiji barang anu mungkin, itu namanya ta'alluq suluhi qadim. Dicontohkeun Pak, ta'alluq suluhi qadim itu seperti orang boga duit 100.000 dina pesta. Boga duit 100.000 dina pesta, amanah mriki duit 100.000 cek urang mampu keur meuli baso samangkokeun wae walaupun can dibelikeun kan mampu we eta duit 100.000 teh pikeun meuli baso samangkokeun walaupun can dibelikeun. Ada terjadi duit 100.000 dibelikeun meunang samangkokeun, itu namanya ta'alluq tajiji hadis.
ayeuna makhlukna aya cek Imam Abu Hasan Al-Asy'ari lain kalau anggur itu namanya ta'alluq kan jadi Allah aya ta'alluq suluki sebelum makhluknya aya terus aya makhlukna itu namanya ta'alluq kan jadi enak aja nih kalau sih ngomongkeun bahwa teh anggur itu ngaco aja anggur cenah Allah teh mangga urang bagaimana anggur wah insyaallah bagi kenapa gitu lah ngaji tauhid lagi katanya dina ibu-ibu muslimat ustadana sok hadir bu pangaosanana anu kitabna Ummul Barokin aja naon bajuri gitu sok hadir kita ustadana banyakna wajib kita kudu supaya paham gitu tentang masalah ilmu kalam atau teologi ilmu ketuhanan tauhid adalah itu nama ayo pindah Nabi Adam alaihissalam bertemu dengan Nabi Musa luar biasa itu APT dugi we ka ayeuna bahwa urang teh langsung ku Allah diberi beban, diberi kewajiban bahwa dina sahabat-sahabat teh wayahna kudu salat 5 waktu. Maka pertanyaan anak kunaon kanjeng Nabi di Isra dimudahkeun da ieu teh beda perintah sholat jeung perintah lainnya lamun zakat melalui malaikat lamun puasa melalui malaikat lamun ibadah lainnya melalui malaikat tapi Allah Subhanahu wa taala riwayat sholat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu melalui sasaha wae langsung diperintahkeun ku Allah kalantungan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intina lamun urang keur salat geus nyebutkeun Allahu Akbar di dalam hati kita kudu ulah aya sasaha nu aya teh kudu kaagungan Allah Subhanahu sholli fardhu subhi rakaat Allahu Akbar ulah aya naon cenah itu khusus salat teh duh kumaha teh buat urang ieu boro-boro jeung Imam Ghazali dina kitab lamun jadi Imam Ghazali dina iya aya teh kuat-kuat kana full khusus dimulai takbiratul ihram dugi ka akhir awet salam cik atuh khusus teh terkali-kali disebutkeun assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh atuh didinya kana khusus teh atawa dina nalika disebutkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in atawa nalika disebutkeun ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilu ya kita berapa lantai lo pesen terkenal tersalat. Bukan untuk tersawah aduh geus ngempel hejo hujanan aja euy. Jika kita tilu kita tahuan teh paksakeun teh. Lalu kita dimulai Allahu Akbar kita awet salam teu ingat ka Allah sareng kita kan. Paksakeun dina tilu cenah. Ieu. Maka para ahli tafsir atau ahli sejarah ketika Allah Subhanahu wa taala melakukan salat kanjeng Nabi dan melalui sasaha maka ketika orang salat melaksanakan salat maka di hati orang kudu bersih ulah aya sasaha nu aya hanya Allah Subhanahu wa taala emutna kurta Allah hungkul ulah emut kalianti Allah Subhanahu wa taala itulah yang dinamakan as-shalatu mi'rajul mu'minin. Jadi jelema melaksanakan sholat ada seperti itu geus Isra jeung Mi'raj. Maka peringatan Isra wal Mi'raj teh karena urang enak geus sholat, udahlah kali-kalinya cepat. Buat daripada Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan urang sadayana lewat peringatan Isra wal Mi'raj sing langkung ningkat ibadah, pengajianana sing leuwih betul, berjamaahna sing leuwih betul, bebersamaanana oge sing langkung ningkat itu tah yang disebutkeun nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka berjamaah dengan segala-galanya bukan sebatas sholat berjamaah saja, sosial budaya segala rupanya harus berjamaah. Yang penting berjamaahnya ulah dina doa. Mari kita berdoa mengenai Pak Bapak mulia doakeun balik lana bimarujak tanah atau birojak wasa pada mangasan sedena. Allahumma barik lana birojak Ramadana wa
wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.